Donk, mo finn bien, bien sirpri kan lakestion pa finn reponn par le minis de Finans, Pravind Jugnauth, me ki finn avoye a enn so bann junior, setadir le minis Seeruttun, minis de Lagrikiltir, e pou mwa, finn avoy minis Seeruttun a labatwar. Donk, ki finn arive, se ki pou lasezon 2017, setadir ki fini anviron zilie 2017, pou lasezon 2017, kan SCFB inn kalkil mwayenn, linn trouve ki mwayenn la, li tre pre, pros a 17%. Donk, linn fer enn segon, trwaziem kalkil, me kan li rekalkile, dapre sa let de denonsiasion la, donk, li finn manipil 1560 kont bann planter. Li finn manipil zot sif, kan li bes mwayenn individiel sa bann planter la, letan ou regroup li dan sak factory area, li bes mwayenn sak factory area. E lerla, olie 18% pert, se pa 17% .2, 17% .3, 17% .1, li tom mwins ki 17%, pena okenn konpansasion pou peye. Donk, premie zafer, finn gagn manipilasion 1560 kont e lot kote. E yer, pou mwa, li ti kler ki minis Seeruttun, dayer pa so dosie sa, li pa finn mem gagn akse sa let de denonsiasion la, alor ki li konsern otan 10 000 planter sikriye, alor ki le montan de konpansasion ki di, ki mwa mo'nn kalkile, li 450 milion de roupi. Se enn enorm, enn enorm evennman, enn enorm fot ki otomatikman ti bizin finn met a latansion di Minister de Finans, ki le parent ministry. Premierman, pou mwa, ena klerman enn cover-up o nivo de SCFB. Eski sa cover-up la, li etann o gouvernman, Minister de Finans, Minister de Lagrikiltir, sa, se a vwar. Kapav sispekte li, me nou pena prev pou linstan. Me antouka, li klerman o nivo SCFB finn enn cover-up de set let la. Vwala enn tipe. E ki bann mars a swiv? Premierman, ICAC pena okenn konpetans. Pena okenn konpetans dan sa domenn la, parski lalwa ICAC, li lalwa koripsion, gratification. Li pa deal avek frod. Ki serti mo avoy sa ICAC, ICAC pa gagn drwa get frod. Frod, se pa ICAC. Donk la, deza, li montre enn movez fwa. Lalwa ICAC pa permet li get frod, embezzlement. Se lapolis ki get sa. Si ou ti serye, kan ou resevwar li, ou avoy lapolis, papa. Pa avoy ICAC. Sa premie zafer. Pa avoy lapolis. Segonn zafer, la seksion 52, Sugar Insurance Fund Act, permet a enn planter gagn rekour direkteman a Lakour Siprem, si li pa satisfe. E mo angazman, donk, antan ki lider lopozision, ki fer an sort ki sa 10 000 planter la gagn zot 450 milion de roupi de konpansasion. Se enorm, sa. E, toutfwa, nou gagn drwa espere ki, vi lanpler de lafrod, vi lanpler de zakizasion ki fer dan sa let la, ki le gouvernman limem nom enn komision danket, si li pa enn mazistra, par exanp, ki pou akseptab, ki pou get sa, li pa pou pran lontan, tou bann sif lamem, ki de set fason kapav rann zistis a sa 10 000 planter la.